tātou ilo I longa. Tātou komiti au au I le tā upu fōi o pasese mawalunga wo o iai a lea tunu. Nei vai tau. Ia ua hae ai se finangalo se o maia ia company wa lele. Se I tātou talanoa. Ia o a fōi mafuanga wa tupu ai ia tūlanga o male oi mai o le tunu I le maururunga ma le taunta wo o iai ua le ngawhatia le totele. Ia o le ala leo le tātou whatisinga le nei tai au. O le a o amatai nātu le tātou ngā ruenga le nei tai au se talo pupu. Via lavalo ang le leilo mātou li. Na ua e au mai le nei awa noa mātou te toi fōi mai iai te tono le nei mao te fono. Ia wale ngā ruenga o lo o whengai mau au o nei o mātou te tai. Hapea fōi le mamalu o te mao le tunu. O lo ngā rua inga tofi mai tu malo. O mātou whatasi ai le nei tai fōu. Whafoi atu le vi inga I lo lofa ma lo wanga le rei. Lo whatu mau ina I pēr le soifua ma le ola. Whaawa wai o mātou tiute tusa lau wala au pa ia. I le ngā rua ngā wā. Se manuia mo le atunu o ma le milo. O mai e lo mana tātou te whatasi le nei aso, la ruanga mātou te whenga iai. Ia tonu mo I saa o le mātou whalongo, ma le langona, I whapena fo I na tonu ma saa o mātou whaai, unga e whai, ina ia tāle whengai mo lau whingalo. Maua se manuia a wā a tai au mo Amerika Samoa. Ia mātou seman, ia mātou o leo, ia mātou ngā ruenga whai, o mātou whai unga whenga iai, mawhauwhaunga o mātou lota. Sa mangalo I mātou mā o hao ia mātou nganga. Na ia mātou sāwa pēi la wāmia tonu ia so uma. Whai mea uma whai unga fua I le alofa, e ala I lo whinangaro pa ia. Talo le ala di suafa o Iesu ke viso la mātou li I ma le whaola. Amen. Ia. O iangia kako mōni mau o maia, mōni mau iana. E ngai ali e su mai. Whaialo lea e whaimasui le fiato le whionga le prestene, sui prestene ma le malu al mota maulunga, le a fio li sentoa, pa ia o I tu malo I tupu mone, ia le au fueruloa ma le au soto ulio le atunu, ia awale pa ia ma le maulunga o nei mota o le atunu. Talofa atuai le Fio mai la ufionga le Faton City, la usunga Barney Sene, ia o le Faton City o taulanga ma malai valele, I le Fatau Teinga o le Tatou Malo. Ia Fatalo Fatu fo isui o company valele, a tonu o le au o matauina, o le sunga ia Jeff Hunter, po o le saolea, po o seisiolo o su mai fai masui o le Talofa Air. Faigofie Manase. Ia, whakatai. Ia, o le sui o le company valele le Samoa Air, o ile suafa whamolmole. Whakatai mo le wau o Tevaga Stanley Nansen, o whaimasui o le Samoa Airways. Ia, whakatai. Moli atu le whawhtai I le whaanoina o tō teimi tāua, ia ona o le whatala ula te fwoi le moto.
e tātou te solau pule nei tai au, ia ona ole mata upu a te whaina. Ia a tonu maua I lautou sila ma le tangai po le whaafonga. Ia ole ala ole nei whailoinga. Ia ona ole tuleni mai fo'i o le atunu e tusa o siitanga fōu I pasese le wā I whioinga I lunga o le ea I autou kampani valele ia I nei vai tau le wā o tātou motu ua ho'o mai lau fo'i le whaasea le atunu ma o lātou longona ia ona ua tāua fo'i le whaalonga ia siitanga fōu ma tūlanga o fuafuanga kampani valele. Ia o ai pasese I lunga I tūlanga ua langona I le atunu. Ia le maftia. Ia ona o ia tūlanga. Ia o le awala lea o le tālusangatu I tātou te mafuta. Ia o tā ua ai nisi o ia foi fautuanga. O nisi o I tūlanga o tūlanga o whaopoponga I nisi foi o fuafuanga whaamālola tōu. I le whaatauteia o malai walele ma meto tino o malo o lo whianga iai. Ia mātou te leo māua le tonu o ia tūlanga o lo whia maua se malamanga le mamalu o le mota. Ia ai maise foi o le fono Faitulafono e fua iai foi ni whautuanga. Ia a o ni tūlanga foi ngā ruanga Faitulafono. Mō le anga I luma o tātou atunu, ia e maise o le vāo malo, wa e ui lava ina whai malo taipi tova, ia ai o le vaa lava e tasi le atunu, ia o le anganga le ana nei wha moe. Ia ona watu eile le ava noa, I sale silipe atu le ava noa mō mua I sui o kampani valele. Fesili mo mua ia o le a le tūlanga o lua ia I nei le whaatūlanga ina o pasese I le wā o tutuila maupolu ia I whio inga I lunga o le ea. O le fesili lona lua o le a le whaatūlanga na o ia pasese o a umai tu ai ngā mea o lo o I tutonu o le whainu mela lea ua tau ina mai I a mātou ua tusa ua whase lau mōna tupu tā la Amerika ia le pasese I le vāo o atumotu ia o tātou e male melon tolu pe o a ni ngā ioinga whamalo ini tupe whaau popo ona o ngā luenga I le ngā lua ina o whale whaatari valele ma mea tūlanga whapena o loo Afia I siitanga ua whausia kampani valele ia malona wha o le piitanga o le tau o le suau po le tau o le kesi ma mea whapena o loo a whaina ai ma maarua I lunga le tau o autou ngā ioinga ma ngā ruenga e tusa o pasese ia ua tuina mai e mō lautou ngā ruenga ma le whelau inga o pasese le vāo o tātou motu. Ia, o nei whasili au tūna o loo pine iai a le nei wha moe ai a tonu a umasau tū saunoanga ia o loo iai fo ini nisi whasili o loo whausia e le mamalu o le fionga le fiato pe le Sene ma le mamalu o mot ia mō lautou a fionga pe a mae a sautou wholsanga. Ia maro whaaloalo. Ia, whaftai lava le whasili ma le lewa ngoa e mātou e sāwali mai fwoi e whai fwota tō Fono. Ia, o le whasili la lea o whai mai le chairman whaman mole lava.
o le kele o le increase le fares. It primarily lava nga drive le increase the airport fees mai Samoas sifo. O kako iko kuila, le fees charge kako mo passengers ingoa le PFC. Nga le whakala limas fusing charge. Sau for le ticket kako. Ai oi Samoas sifo. Lo mamalama nga korus fulkala nga ye aso ala. Nga rulai runga le kau lako airport departure fees. Le nga kakupungea le 1st of March. O lo mamalama nga alua ilunga le salau valusu kala Samoa. I think the translation, it comes out from Mole Lava, Talofa, and the Samoa Airways, it comes out to about $100 US. Ole PFC fo lewa charge ole me mua ni nga whailoa kule malo le olmota. Ele I o se pase se le Talofa ea ma le Samoa ea lunga se fase lau. Le tau o pase se le e le teimi nei o le round trip le sitanga fo lewa iei. Tolu se lau tolu valu. Tolu se lau tolu valu ono susen le sitanga fo. Le wa include ai ma le sitanga fo le a Samoa. O le sitanga fo le a Samoa kusa ma le fasulua kala Amerika ono susengi. I le kupe Samoa se lausu 5 tala Samoa. O le kaula le pase se fo, mai pase se kwaile sa iai e lua se lau I vaongo kala Amerika. Malanga I Samoa toi fo I mai. Whaupopolo le iai ma le fasu lua tala lea. Fila wha ina lua se lau ono. Lua se lau I vaongo. Tala Amerika. Yeah. O le whapoponga whaula le wa iai le PFC ma le AFC. E whasulua tala Amerika, ono susene. Le maua I lot passes whaule iai tolu se lau tolu valu, ma le ono susene. E le I o se passes se lunga se fase lau. Ke lo fo iol Talofa e le I o se lako passes se lunga se fase lau. Yeah. Hoe sau no mo le Samoa ea, o le Samoa ea, o le pasese leo iei nei e tolu se lau tolu valu, US, Saole. ma le ono sfulsene, Saole. ia o le PFC e Samoa, e fia. O le whai ngā tō le PFC, ma le o le PFC, o le sitanga fōu leo ngā whaopopo iai pe tusa lea ma le o le PFC ma le AFC tu whatasi e whasu lua tā la ono sfuseni. O le ale AFC. O le AFC o le sitanga fōu lea Samoa lea whapea mai o le Aerodrome Facility Charge. O le sitang o le whaopoponga fōulea a Samoa lewa tuu tono tickets. O le equivalence na I le tupe Amerika fast food lua ta la onus fulsene. Sa o le. Iai se whaopoponga I le tutongi le na e ala atu I charge mai le Amerika Samoa. Ele charging ngai nga o pasese o ese mai Samoa, pasese o ese Samoa mo Hawaii, New Zealand o mai Amerika Samoa e charge ai la le PFC ma le AFC da. I see. Ai o le pasese o ese atu nei o I Samoa ma toi foi mai e ini whapoponga e ala atu ini charges a Amerika Samoa. Ele se whapoponga. Nga o le on sauno atu ia le whatonu. Nga o le whakala 5% lea na saua ia, lea e whakala 5% I pase se uma. Ia.
Barney whamulmori o le ale whamtalanga o le whatala lima susena. Ia, o le whakala 5 sengele le PFC, ngā set le FAA. Ngā maka mea korukala 5 senge 2 kausanga. Ia, o le māmarama o le PFC o le Passenger facility charge. Facilities charges. Yes. Yeah. And it's le whakala 5 sengele PFC le charge the FAA. It's for all airports. I Amerika for. Ole ia lau sunga te lau te whate wanga ole fast food lua ta launus fu sene la lea e whao popo i pia na o pase se e por i pia e o mai nema to fo i pia e ave i le whao poponga na. Ia, o le PFC ma le AFC mo pase se e o ese mai mamalaiva lele Samoa. Ia. Wai te leo tangata e o mai nei o la ia i Hawaii. Ai o tau fou ia o mo pase se e o ese mai mamalaiva lele peila o whangali i mawhaleolo. Ia. Le charge ia charge fou. Ai a whai o le malanga originate i nei e alwatu i o mato e fui mai e whaapopola i el fasul lua o na sulsene na. Sa o le. Ona o lea e toi fo ona o lea ua e toi alu ese mai ma whaleolo po whangali. So se te mea la e se aile pase se mai whangali i po whaleolo e whaapopolo la i e mal fasul lua ta la rea. Sa o le. Lona winga la e o i tangata no fo mau i nei, a o atu i nei, ai toi foi mai, e tongi il faso lua ona sfulsene. Sa o le. Ia. O le whaapoponga atola o pase se mo le Samoa o lo o iai, e tusa e... Tusa e tolu se lau fitu sifuru ma le lima le au whai atoa le pasese ma charge alo iai pe a whai sa alfa poponga lea. Le ai o le tau fou le tau tuai. I le malanga i sa mo mal toi fo i mai. E lua se lau iwa ono. Ia. Whaopopolola i e mal wha lua tā la ono suseni. Le mawai le tolu se lau tolu wal ono suseni. O le pasese ala nalo i nei a le Samoa ia. Sa o le. E o leo o tau lima le pasese mai le Talofa Air. O le tūlanga leo lo iai a auto pasese vai teimil nei. E se la auto luiva le one way a pia pango. Ma le one way pango a pia se la auto luiva 5 sulsene. Ia, whaftai mo le whafsili. O le base fare na le mato valele, company valele. Na watau a ao le form, le pepa lea na watu. O lo o watu ai ia taxes ese na ea lai o na teimi nei o pase se fau i le si tanga le wa iei wa tolu se lau 5 sfulu. Ma le ono sfu sene. Tanga i o le base fare a pia pango e se lau tolu iwa ma le ono sfulu. O le taxes na e tu i foai o lo iai le ono sfulu fitu ta la pe ona mo ta ua e Samoa airport departure tax na a pia. O le ono sfulu fitu ta la na ia ona mawaile o le one way e lua se lau ma le ono sfulu sene e tupe Amerika. Ia o le base fare o le pango tu apia se lau tolu iwa ma 5 sfusene. Ia peon ta ua le whatonu na le whata ala 5 sfusene le tax le au ina i nei. Ia mawai se lau whawha le one way. A tu whatasi na mawai leo tau se lau 5 sfulu ma le ono sfusene. Ia ono mātou e alui e malanga i whaleolo. Ia whaisina mau la i titi atu lo o whangali. A tangtanga i fo iai ia o le pasene na iai pe a male tolu sutasi tolu sutfa pasene o
o le fare, o le tupele au le pasese. Ia, o taxes umana le, e mauaile, wa le base fare ai na lua se lau fituiva. Ia, o le pango tu apia e tolu pasene le tax le mawai i le one-way na. Ia, lelei. After. O ia fisiri atu la e tusa o le ia si tua ia me nasi tatou o ia i wale lei. O lea ua maua atu le whaatulangana o autou ngā ruenga. Ia o le a se itu atu le awa noa i le mamalu le mota. Ia e tusa o nia lātou fisiri. Ia ona toe tatou toe fo i mai eile i ngā ruenga ia. Pe a whapea e mena o miel toe tau munmuri atu ni fisiri ia. Tātou mota ua ia lau whionga le. Magalei? Whaptea tu mole a wanoa. Lau fisiri mo mua. Whawhione transit. Ni alatu nei whapea ri niusiwa. E stia e kutongi ale ti pacho tax ni ilma malele le niusiwa. E ona maua tu e Samoa eo. O le so stemi lava e depart ai le tangata ma o i Samoa. Ia e tongi lava e departure fee ia wa iai fo ia tangata wa le fia ona whataitainga tangata i nei tau nuu i Samoa toi fo i mai o le wa include i le departure tax i le toi fo i mai nei ai a whapea transit ia e toi tongi fo i ona o le o fees lava le malo Samoa anga whapea o seisi tu ia alanga o fees al malo Samoa o ai lava ia ese e toi tongi lava le ia fees ni o ese departure tax ia male airdrome fee le o whapopo mai. E tu sa pes fuluma minute ngā latu atu roksol vale le tutongia. O le mea nalo iai. Ta mulmuli atu le fisiri le whionga sentoa. Lono winga rotu tangata i nei o le amini Samoa. Su 5 minute le transit. Oso il valele alo New Zealand tongi fasul lua tala ono su Sene. Sa. Sa ai pei lava. Afo i mai New Zealand to e sau ui mai e pia to e sau fo i mai amni Samoa to tongi fasul lua tala ono su Sene. I wale wa include highlight tickets ia Samoa Air ma le Talofa. O te mautinoa fo i wa include fo i tickets ale Fiji Air ma le New Zealand. Wai pe o le whaseana le ana avi o le malo o Samoa. O ngā o so stemi lava i deport hai, which tātou mai le o whea i tangata malanga lea tūlang. Ai ono tūlang o wai a inga le malo o Samoa. Yeah, that's good. Ai alulan pa alu le se me tongi. Oh. Le se me tongi el valalu. O le valele na o malai valele sa mo le chacha o pasese uma fo ia o fees uma ia wa include uma tonu o Airlines tu sala to tongi lo pasese fa pe te la tus fu 5 minute lo transit di faleolo o lo walu New Zealand po Australia lo wa include uma tonu le tonu pasese le ia fees Apa pela fo fa te inga e fai te ufanga to mlai ba le lai mauta i sabo a saula tanga te sabo i pia o sonan e te tongi vo le te pa te jackson ma pa to no i na ba le i fale sau mai mauta i tanga ta e va tu Amerika Samoa e te tong mole ele ona e so malo mlamore I whamon mole o Faitulafono Samoa. Ia o ngau lai peo na isilifia ele o tāla le mlewa alele mauta. But o mātou lea I whaingaruenga I nei o le mate I loa a 150 partai. Ia o tong. Ia o mea nā lea o peo na whaiatu mua o lo whaise whasea. I'm sorry. Lunga la fasilinga ni singa whaate ta inga. O wa peo o tangata tato motu sa wa I ala wata tala mla vale le mauta o so mai lo mla vale la no mai faleolo e te tongi la fona ia masalo e tongi mo la Faitulafono a deport ia e o ile na e tongi fa pena o tanga tutu ile te tongi o tu tongi to mla vale
Ele Samoa, so sisia. O so seisia lu ese malmala vale. Ole la Togiola na. O seisi lava lu ese malmala vale ole file apply ai. Ricardo Solale nationality. Yes. Passport. So seisi lava ele tau dia po tangata inei po tangata mai Australia. Anything, someone that departs up here, apply ele file. Afioga. Whainga la matatou tangata malo lai no foi nei e passport po a tanga vai to tongi le fina a Saule. Faftai. Uma opside ko. Hey, ile Samoa la ole round trip fare Airfare uma ma taxes ia ma charges uma ia e fia le tupe Amerika te tongu ele tangata mo le round trip ile vatu tu ila ma upo. Tolu se lau tolu wadu, mo le ono sfu Sene. Ia, aia le Talofa Air. Tolu se lau 5 ma le ono sfu Sene. Pas. Tolu se lau 5 Ma le ono sfu Sene. Pase se nā tangata sfu lua tau sanga e luanga i lunga. Ai e whaila pase se ata mai titi lua tau sanga sfu tas. E lua se lau fitu 5 ma le ono sfu Sene. Wana whina matai au tu pase se fau. Nā mata ia mati le aso mua. Tau sanga nei. Saule. Ia, pe ei nisi sili planta lau whiunga prestene. Kai chairman male au mo le mau tai aure nei. O e ile malusi away vai fees ne. Cabinet o pe whaia pūlenga an malai vale leo po. I le malosi tau wei fi ona o pepa o whamatalanga i ana tuina mai airline. Wa umau na saini i le ao na malo. So o te loa la e koe fo ia le cabin. So cabinet na ile malusi away vai e la toa. Se vai whai na lole. One way pango apia. Pani. O le taxi le $460. Departure tax na tato. Ele se departure tax ka kunga le $4.50 Airport le. departure tax. So nga le PFC le ka ko $4.50. Oi, ana le me so il departure tax. Ia o le tax na le au i el Talofa na tongi le i le port. Pori angrato. Ia, saole. A se lau fa lea e au e o tau na tongi me foi le Yamato. Se lau whawha le wa include ai le whata la 5 Sene lea. Ona ave le whata la i le port. Oi, Whata la ane sau ato se lau fa i. lea. Oi ka pe ore sau na ro i le. Le kalam le mo Amerika mo. O le tauna o le one way pango to apia. O lo include ai le whata la 5 Sene al malo tatou. Sa pa o kire ropa o ko mo ka li singi. O fia ko una il fide. O le PFC fōlea Samoa laua si nei. O le whapea mai pepa whamatalanga i ana tufutufa mai airline. Le saini le aura malo whapea le ule silia le mlevale le Samoa. O le PFC ia kawa ia Rescue and Fire Service. Kawa spare part o lako kawa le fuimu. Maintaining ia lako kawa le fuimu. Train ai fu ia lako fuimu. Nga ia meet le standard le IKU. O whapea makawa i loma le insure o le malaiwa le whale o loma whangali i le PFC. E le se kako departure tax ani pan.
kasi ele tax ka kole inge o le whakala 5%, o le tax nga tax vale le uma in the United No, States. I'm asking, do we have a departure tax? No. Okay. Yeah. Feel the landing fees le ka ko charge sai ba le ne. $20? I think it's more than that. I can get the exact number. It depends on the weight. Feel landing fees ye toni mo to ne ma ko la ba le. E luas futala ai le landing le tongi talo. Le landing etas. Tale. O e consider inga se departure tax ta toli pani. E whankanga whai au o ka kou I Amerika Samoa se special tax down ka kou le fund le federal government, le FAA as well. So le PFC nga le collect nge le whakala 5% nga, it's a law that's been around for 30 years. Feel la eru ye tu pele. So kupela nga PFC e mai le vai vale le whai emo maintenance ma isi me e whai lo le vale le. Ele kele kupe, it's roughly about $200,000 or so a year. Yeah. Akere o whai ako se I o le pending le tu sa mo talking ni langa e whai si ta ua te le. No, ako wawai le le you're making very good profit le vau ka kou. Le makiki le vau inge mo po. I know that. Mena lenga abio ko vai ko refurbish my of Canada because you're making good profit. Le vau inge mo po. Kau lang ko consider inga le mena. O e safa in mengi. E safa kire o kako kangaka o kore ngofo ingi. Pe o renga stakis ko o. Pai se lau mo kupo e whaere pai lake awe po. E le whingi mako pai lake awe po. E le whakura skala nge a whai o le cabinet o lo I ele malosi le a whainga si. Se o kei me kalanga o tu sa mo taki. Awe whai le sku o laro ko wanga. Ko e reconsider si lai mengi. E le a whainga mako e kukuira walanga makere ngofo I poto. Au e kakangaka I ale ro o au maungi. Ma whai ako ainga I oi. Wako wha mori o la ko ngā le mawhaki an meni. Whaka chama. Tai, ia, sei, ia lau whiunga utu so mai ma tuare wau. Te atua minoa lau whiunga te committee. Talofa tui tato mun mau ni tai au. Whara rongo tui tūlanga tato mta upu ni tai au. Te tato mun Washel City pa mun mole Barney sunga le whatoni. O lo tu mau an tato o le PFC mera o le Pacific Passenger. So, PFC. Passenger Facility Charge. Yes. O le tupe lea, o le tupe sa Prayer 94, 95. Sa le mera sa initiated team sa au iei tono le. E le Faigofie, le Faigofie mele, sa tam fai mo mo tato departure tax. O departure tax au ia tu I le customs. Ia sa tam fai pe ato le tau sanga ma le afo tam fai. Na sui fo le ma tau aru lara Pacific o le PFC. Ina I mwhaen wha ngam na balele. It took a long time. Ko ja tol tau sanga o pasabali pepalea go through the whole world. E umangaru I inko e raku le fafo. Onga kau o le pepalea al merang mo I tatou tuperea. So se tangata ti part mai I Amerika Samoa pe tongi mai lava lau tike mai o I sala en. Apa pe o ngai tongi mai e lei a stato tupe alu le facilitating o tupe le me di sao mea mai o sao ina I Amerika Samoa. O tanga pa mon mole lau sunga le whatoni. Tanga I fo iai. Langa pea o tauna o lunga whaisina umi. O tia tos fu tau sanga le melea. Ele increment o le $1.50 e papopo tupelea na amata mai tol tala. That was during that time. But it's very hard to do. It is in the Faigofie ai orisina awala. O namal parking lot o tupea luas e ona saunoa. Ia o mea ia o whaunga na balele. Rua ina i oisinga o revenue generating on na balele mea lua. As of today, I think those are the only two. So, o la usosanya tu le ntato mtau pule mai o. Pon mole
sunga whātona. O le tongi umai so sa ngata e se mai nei au Samoa sifo, tongi perto tāla, o i whātala ma leftala, right? So, o le mau tūnga, mea nei, o whiarawa ne di pār taitanga, o i peo whiarawa ne sa uitangata e di pār inda tō mna bālere lea, e tongi rawa whātala li mas fuseni. Tupena sao rawa te ke ai, i e facilitating up o le repairing of mna bālere. So, sto inga, fo i ka pingana bālere inga i ready, mo le whaangaina. Ale, na le fast food lua tāla, onus fuseni lea, o le whaingoa tō o le departure tax, right? Ai lua to inga wala $42.60. Ia, sa o le. Pangala improving lunga sa lau tāla lea a polu ma le los full lima tāla ma sa onos full pe was full. Sa ono lima tāla Samoa. A le ua valus full. So o le equate la tato si ile nei tu fatu stu sama tu pe amik Samoa na fast food lua tāla ma le onos full sen. Sa o le. O lisi mea sa tam fai i le mea pero fai atu le sunga faton sa fai na va pe sa o e le pe le atol lu sul fai tu la ke go through i le tongia le tu pe there's a class in there a pe la lo fo lu sul fai la ke ko lo si le linga le ia e fang for tu langa na pa mo si tanga i fo ia e le mea na e le class o le tu langa na me ia oni tongi fa lu i o tu pe le. So, no, not so sunny as to long as some tau pulea. I moni o increase it tato pasese. Ya, ala ba me na mio te rawi te long ina itai po a me fa le tato ngalu ngai fai. Ele fa pe e singa do fu ma an fo luma tau so fuanga nei va tau rawi so sunny as to long as some tau pulea fa tai da no sunga tai komiti. Ya, this is silly. Ya, lau whionga tore wau, whasolo tuai lau whiong mau tia ma le whionga ia maa. Ticket la lea au kou. O iei uma ia me ia o fai me o ko le fa o wa le me le lo a ma ko aka sa mai ko e fisili ma la vale le e ele si tax le e cash io il ma la vale se o ke bala se kalima o ko pe po me uma ye ko ole pe pale o lo we ko le ticket ele ko ia se si chat pero me le po le koe se si charge le koe aoa se si cash i Samoa mo tangata malanga mai mea tau pasese se i vanga na ni au wha momori po ni au extra piece po ni mea whapena ona toi totongi i le malai waalele i le company waalele a o mea ia tau pasese o le wa including na o tono le au wha inga le wa tau watu e le toi aoa i Samoa. O le sia fusili. Le a kau o pase se le alu mangu. O le one way le teimi nei le alu i fitiuta e se lau tolu sifulu. E lua se lau ono sifulu le malanga i fitiuta toi fo i mai. O le alu i ofu e se lau lima sifulu le one way e tolu se lau le round trip le malanga i ofu. O le winga la la fusili. E kusa le ia mai le laku i alu mangu o ma mai le alu. I pia a mo kwa kele ya se sena ia ana ngai pula o ko pisingis a o la o va ku yes mo salo lima ka usanga na mo kwa va ve ale alu mo pases ai o la wa ka sanga ia wa le fionga ko ni ola ka ku e ese so ni fe ko la le i fa fi ka o mai kaua kua whakikau le ngi kua salo o lua se lau le siki o le pase se le ngi le lima kausanga. Bau mua lau sili lau furu. Jem? Tai. Whionga ia mo tia. Koa. Salo e alanga ma kua si kanga wa lele o malai wa lele.
pulenga malai va lele e de go si e o ko pasas alang ko si ol malai va lele va de ka fai malai va lele ia le lau ke le malai va lele le ka fa kai le malai va lele le me awala wa isi ngambia e fia malai va lele lai ke o ko le yo O le teimi nei o whangalii le malaiwale le laititi ma o i mota a o whaleolo ua lua ia malaiwale le o le main terminal ma le regional terminal. O le regional terminal la lea e whaonga nei la mo vale le laiti ia mo le malanga mai ni tutuilo. E o le Talofa ia ma le Samoa e whaonga i le aso sa a pia. O le aso tōna ia i nei. Wa rau ka kongunga nga e le ngofo si e o kone e alanga si e ole o le whalei o malai vale mai nei fwais kou mea mwhai pe asau malo o koue e wha marosi o kou au katonga o koue alo kwa la pu la ke le la kompong fiki le mo o fwais kaunta a hui le kaunta nanga o koue anga vale le a mako ki e a fia la mangu ai de falle ingale pe a moa ia me pe a Faitulafono le me e a fia in kuku ila falle I le lo tali atu e le ai e le o a fia ila ia tutu ila mama ia le sela na ko ami ia sa le se mai dunga al malo pule ngale ol malai vale le pule al malo pa o ko e peia fa man malo a pule e fa como la ye e su e long ka ma ai ngamba e fa ia ia fu fuanga o ile ma fuan bela la me am fa yoko ba ko le fa yen bela mai la o le la o su ni me se ai ko vale o kar sanga inga ka ko ma o kari u yang taun ka waka ko e le feo a soko se a feo i kukuila ai pa ua ia la ko yo e pa ua le ulu ya o ko wa o ko ia ma ngai a o ma fia la ku ya wa a du san masi a ma ko fa ya ma ku la no san masi yo a tano fa ku ka ngata sa mo si fo e pa u ia ya ma ri si mea o le ka fa pa le ia e maualunga por kupe Amerika lo kupe a Samoa. Ale kau kiki do ako le kiki asimele. Kau ako ai lunga mako ya o. Ma fo mai la le lingola e fa como si o mala vale. O ia le angan bele. Ya ele se me mako ke mo faya langa o ko anga vale le a mako kiki. Ia tau tu mea whautuanga lau whionga sentoa. Ia lala nea ka kou am whai. Nā tuatua ia te utoi ei tau toto polu pe o lau whionga ma le whionga le presidene. Ia ka kou o ia wapea. Ale, ai fui ka kou ofa incorrecta ia whapenga. Ia, lau whionga mao o te ei. Isi tūlanga o manatu pia tuina atu. Onan malanga le manu. Wa onan tau mai ale malanga i tuila anu po. Ale tau mai asi o mato mo. Mau atu lai whalo. Ele sui al pase si anu. E vi ia le di. Awa leo atu ai a mati a mata. Ele sui a. Saole. Ele sui a. Ele suia, ia tai komiti lau, tai komiti mole, le amnoa. Ia, kai aku re. O whionga kai komiki molo avongoa. O lau sidi e whakongo re, o malaiwa lele ma le wafu.
O le se kulango e ka ko pakanga la ye ke. O a fefa pe umai di. Ngā ruanga o le pakanga. O le ngaluenga le wafu. O le blavale. O le blavale. So o le ngaluenga mumua le fai o le phase 1 o le parking lot the parking lot le schedule a complete by June of next year. O le schedule anga ye keming. Rafkai. Lau siri murmuri. Salo sai o mai fo ire. Ka koe le ronga le ngau maku. Kau sangare kia. Sa o siri ngia le. Ile vale le le pangoui. O le ai check-in mai ai o le. Le anga le. O le mafuanga le ngale au mai check-in whakasima. Makako Airlines ye ngi lunga le. Check-in counter. Yeah, nei whaftaile le facility. O Pango Wings, o le airline o le so airline nga schedule mumua o lako o le charter airline. Al mera wo mawange wo award lako le FAA lako e whaima le scheduled airline. So, because of that, la whai isi kala mako kanungo ma Pango Wings pala lako schedule la whai e mai I lai I le valai valele. If I lako counter ma me whapenga. But right now, ole awarding a lako le as a scheduled airline. Allow lako nga lele fua for regularly. A melenga I mumua nga le charter airline anga I lako. So melanga masalo le I lako counter I valai valele. Alo fosi foi mako au whangorenga foi. E check in foi lako I valai valele. But so e foi le kala sao foi langa mele e se kala fai mea e se kala le fai mea I se I susu e mengo ko sa foi awe. Ya, whafkai e kore. E re kari. O loa uia mamrama e kaunga kusa o ma airline. Samoa Airways ma le Talofa. Whapea foi le pangoui. E kaunga ave umaga ko airline e check in I le mea o lo I ka ko mara vale kere. Ya whafkai kai mo le. Whafkai e ku chairman mo lo wa mo. Te atu logo whionga te committee, whionga le Togiola, whawai loro foi pa I o mot, o walawa lau saunuanga ma saunuanga le whionga le presidente kau whamamala mai le kantum taup. O lau lawa tua lalo e le te pena I eila wa whionga I le te committee. E le maua se kadioa ula ua foi I whanongolongo I a foi I mun maule, mun mawai, e le se kadia maua mai ai mei au lo atu ngalua I le lau whionga te committee a mei se la whionga le president. A i tangata lai mawani tala. O taua na nanga lewa suatu le whionga president. An tau watu e rau transanga e whaise sui o tatu committee o sa oa I o tanunga I. E mawani tala lei. A wai le mo ka kukami of sigmao kauia mai. Ia le whai vainga le sui kau. Man whanalo lava o tausani nai lo whionga te committee. Ia whai tatu sui ango uraku re e sosoni aku e kakio I o man whanalo. Tungalunga. Ia ona o tūlanga fo I o lo o iai le whaau ioi mai o le tunu I tūlanga ia o iai a te tau fo I o soi fuanga nei vai tau. Ia si mai le alo whionga ti alu tau no ia. Whaftai mo le avanoa na o whionga le tai komiti. Ele e kia whesiri akua au mo le vāo Samoa ma Amerika Samoa. O ngā lewa u whaalongo atu. E se le pāsese, e se e ai oku. E se le pāsese, se e ai whiti uta. Ai se hawa alainga ke le pāsese. Ai laka mai ofu I kukuina. Whaftai mo le whafsili lau whionga le sentoa. Mo le
silafia le malo le mota o ofu e pu le runway. E le miki e lola ia pasese mawhai ona ave e le matova alele. Ina ia mawhai nga sefe le landi nga se i ofu. Mai le se fulu lima le sao le mato i le alu i fiti uta. Na o le toa iwa e mwhaina sao le alu anga i ofu. O le mafua anga lea e tau mwhai e le company vale le. Nga ia kau whapale ngi le kau e ngau le alu le malanga i ofu o ngot pu o le runway. E fia pase se whaatanga na awe i ofu i le vale au tau. E sfuru iwa no fo le vale le ai na o le toa iwa e mawhaina sao. I le tele o taimi ia tangata Samoa e whai asi mafa. E ako le koa valu wa le ise uka. Angal mamafa kere o le tunu. Mamafa kere la ofu. O mafuanga na la inga le ise uka le mamafa kere o le tunu. Ia sauno ia la ukio. O le ngau malama le fasili whaptei lava mo le whapula inga o le fasili wai o le mafuanga le ngai o ke le whea lua i ofu whea lua i ai whikiuka ai o le akau fia malama fo e le fsosongi mo samata fo e ofu mo senga fia fasili mo le e senga pa sese o ro whaatulanga inga le tatou wa ai Samoa whaptei mo le Ia. Salou le o ia inisi siri mai le wholo tātou mauta. O nai fasili e tau mulmuli atu o le pepalea na tau au mai e te tinai a Faigofie. O leo loo i ai le tu i lalo leo le tātou whamamonga leo le te tā uai. O isi o mea i tutongi i le vā o wheo inga ia. Ai leo a fia i tutonu o pasese ia e charge e valele. O le sao leo lau whaitau atu i le whapulanga le a mai le pepa lea. Sao le? Ia, o le a maunu me la tasi la ina ia Faigofie ai o na tātou talanoa. O le siri mua o le ale mea le te ta unu me la tasi o le American Samoa OK Board for foreign citizens. O le ale fast food ta la Amerika na lea e tutongi fu el tangata malanga. Mo le tangata malanga mai Samoa, ai le se ai ti inei e mana o mia le pe mita lea tolus fuluaso e fast food ta la e foi le tangata malanga mai Australia mia le passport New Zealand ia o le OK board lea ne sama sani sa sfuta la le fo osi il fast food la O le tupela na tutongi mai a Amerika Samoa pe tutongi a Samoa. e tongi i le immigration wai OK board apply online ia o pe mita sa o ai i le official immigration O le tupela tutongi mai malo Amerika Samoa. sa ole E tutongi la na o tangata e o mai Samoa e o mai i tutuila ai le tutongi e tangata e whai malanga tutuila e o anga i upo. nela Yeah. O le numero 2, Samoa permit for American Samoa nationals. Ia le sfulu aso visa 2 sfulu tala Amerika. Sfulu fa aso 3 sfulu tala Amerika. 3 sfulu aso 5 sfulu tala Amerika. O le return transit e 1 sfulu tala Amerika. E whene whapula mai po o a ia pe mita. O pe mita ia malo Samoa po ni pe mita Amerika Samoa. o pe mita ia le malo Samoa e olo ia ila to office of consula i nei mo tangata ia siksengia Amerika e le totongia la se entry permit le a o US national tangata tatou i nei e ia le passport po le CI ia o le whaatulanga nanga o pe mita a whapea e sfulu aso ia i lua sfuta la
ia e tongi umala i ofisa konsula. E tongi la I le alu atu I nei tutui le alu I polu, pe te tongi umai le sau mai o, sau I nei ma le alu atu. O pe mita na e enta ai apia le wakawa ia wa le la toi fo I mai ai nei. Pe le toi fo I mai fo I, o le mea lea e enta ai apia. Na o mātou la ia I toto o Amerika Samoa e la vea me lea wa tangata I e whairona passport o polu e le tongi al pe mita lea a. Sa o le na o tatou ia passport Amerika. Ia tongi lan tatou fee lea, entry fee lea. Kau le manga I o ka kome. Ia, le lei o leo mawatu. O lona winga a tu whaatasi la tau na le fast food ta la lea a le OK board a tutuila ia ma pe mita ia. O lale, oi, ngana mele. O lale mele ta o le return transit. O le tangata le katu ta inga malanga tu I nei apia ni usila toi fo I mai apia to a toi fo I mai nei. Because o lea e enter apia lea iei le tolu sfulu mua alu ni usila toi fo I mai ko e enter mai apia le fo toi tolu sfulu tu sau fees umai o mea umal malo Samoa. A whela el fast food lua ta la honest food Sene lea e a wha mai tongi le a wha o passenger facility charge a. O le Ese la passenger facility charge ese fo le honest food ta la in transit. O le isi vaenga o fina o le depart. O le depart o apia. A o le file o le enter o apia. Ai na tangata US National. No, o le file apply tangata umaia e le tus folau Samoa. E a fie fo ma tus folau Samoa. Le ai. Ai a tus folau US citizen. Le ai. Ele a fie fo ilatu. Na o National. Ngau le au US a fa umare le ta o US Nationals a. Sao le. Kalo fai. Ya o charges la ia fa o popo tu sapo ai le vale le ai e tongia sa le. Sao le. Ya, ona ngeno mai le ao le to fai ave Tevaga. No winga sa fo I mo Samoa ea. O tu fata singa la io me ia le tu sai mai le fata tu sanga o me fa o popola ia e ono o le lua se lau limas fu fata la Amerika mas fu Sene. I le tu sa fa mamonga le o sa onga le o la faitau. Ia, sao le. E fa o popola na I pase se lia le o tala no ina a to se lau limas fu ma to se lau to valu. E a fo e se la le tonginga meia e se fo I la pase se ia a tu fatasi la o overload lima se lau. They mean roughly about fase lau dos pulu pe afa pe o le tu ai ma fi sumai. O nana lewa mafuai le oi mai o le tunu o over mau pase se lunga le fase lau ai ona me fa o popo la I o fa o popo atu ia I tulanga le la o mafuai ona overload tupe tongi malanga ai. E se la meta o pase se e se la fa o tupe tongi ina ia malanga. Sao le. Ia malo. Ole vale le umaya fa molmole Tevaga le Samoa Air o Twin Otters umaya ia va auto fleet. Ia sa le e tolu ia Twin Otters sa le Samoa Air e lua lo whaongai na le teimi nei mo le vao manua ma Samoa apia. A o le si vaalo I kānata le teimi nei e whailanga retrofit e fuafua e toe foi mai po o me. O le 200 po le tolu se lau. O le tolu se lau. Tolu se lau uma va e tolu. Tolu se lau uma va e tolu. O waalana jet prop uma be e nisi va e se o lato. Le tusa uma. Tusa uma lau. E whaongale av gas po le jet fuel. E whaongale jet fuel. O le kalsini wa le sinai ngā le whaongale kako. O le ala le tau I le ka lone o lo charge ya tau e company swa unei e utuina lau tō vale.
Pe tusa ma le whāta la i le kaloni, Amerika. Amerika, I tū mai rua. sao le. I lau tau fuafuanga il malanga le afu le round trip e tasi e mata fia kalone e mwhaina alua i alua ale. I lo malama e se lau no 5 kilo. I le vale o Tutuila mauporo. Ia. O se lau wha 5 kilo nā tu sa i lau fuafuanga le fia kalone. Langa mako Amerika e kalonge ame umu. Pe tusa le ma po le valus fulkalon. I see, yeah. Okay, ai ale Talofa ea, Faigofie, e te maua ia tūranga ia o siringia fo. E o a umei to i ngā waalele e whaonga i lau tau fleet. Ia, e whaftai mo le fasili. E tasi fwoi le waalele le whaonga same aircraft, ai tolu mato waalele le whaonga temi nei. E tasi waalele le whaonga mai nei tutu. E tolu waalele e whaonga temi nei. E whelele ai mai uma waana e tolu i nei. Sao le, ia o wa ia. Oi tua i ngā waa ia. Oni Twin Otters po o Islanders. Twin Otters. Twin Otters. O commander. O commander le ia mato. Commander o le Twin Islander. E iwa pa sese le commander le whaonga mato ai tolu ia waale ia mato temi nei. Whaonga le gas po le jet fuel fo. Jet fuel fo. Tusa lea la le tūranga le. Te maua e fia le a whai o kilos i alu malanga e. Round trip e tasi le vau tutuila ma po. Whamali e whina ngā no te maua ia o le lei i te whaina. Lasunga Barney, a whai e manao ia Amerika Samoa, a whai se departure tax, e manao mia le approval al FAA. A lot more we're going to need to have some federal guidance on that because the PFC is what we use, but we're going to have to consult with the federal government on that. Yeah, Alan lim fine fail departure tax on a te pui mai at FAA. Saʻole. Yeah, on a if te na imal Talofa Faitulafono. Wai le mga le federal government e ese kako ma Hawaii, ma California, ma isi skeke fo iam. O le PFC ale whakala 5% e charge uma o skeke Amerika. Whata ala 5% le tusa uma i stete uma ma teritori. Saʻole. E le mwhai fui la tātou ona si lunga PFC lea se i wangana o talia e malo kele. E malo tele. Saʻole. Ia. Ai, o le tele a le whatupenga la o le si vaenga o le make-up ai le stulanga le o o whaonga ina federal grants al FAA. I lau tu operation po tātou wale operate local revenue. E air funds e maua kako mai le FAA grants. Ele kele foi. It depends le koinga ngaluanga I fai foi valai valele. So, but it kele al mea e ko whanga e sau mai le PFC, unless it's a special grant e maua mai malo kele. O le whata ala rima susene lea e whaapopo foi pasese lea ari le vāo tātou manua. O vāo tutuila manua, ele ai. Ia. Palale me le ta o AFC le sa uru tau. Le we eselo na whaapoponga SLPFC. O le aerodrome facility charge o le tau fou, o le charge fou lea le whatoa I whekingi le asomo mua maki. Aerodrome facility charge. Aerodrome? Ia, o le charge fou lea le malo Samoa le ua whaopopo ni pasese o ka o le aerodrome facility charge. E whapea lako o le fuafuanga e whalele ai a tawa, mori, o runways. Langa whapena. Ai le o afia, e le o mea foi nasa afia tono le PFC
I tausanga o te. Le ai. O le operation ato ao mō li, ma mea uma e wha le ei, ma control ei, ma lai wa lele o mea uma nasa sau lara o PFC. Ia, o pepa whamatalanga le eilo o vai mai le PFC ma le EFC. Le ala e tali atua i o le tau fau lea AFC. Atu whatasinga le whasulgo tala. Ia, sao le. E lola le se senga le lau whai aru PFC ma lau whai aru AFC. E se lau tala Samoa le AFC. Le PFC, se lau tala Samoa. I feel AFC. Sorry. AFC, e se lau tala Samoa. Yeah. O le PFC e valus fulu tala Samoa. O tau atola e tu se lau varu se fulu. E tutongi le tangata malanga. E se lau lus foot. Le PFC, le EFC. O le valus fulu tala le PFC o i PFC. O le fina sa ono lima tala. Le wasi i le valus fulu. O PFC na? Yes. O le lau whapopu e ma se lau tala AFC. Ia, na mawele se lau valus fulu total lako taxes here will collect. But o le mea le fau leo whaopopoi pasese. Le ele wha lua tala ono lenga include ai le ono lima mua, ono lima tala Samoa before le si ilen si nei. Ia, a leo varus fulu nei. Ia, sale. Ia. O le tūlanga o tau manga o le ilo pe au rua si te fia o le whatau teinga o le malai waalele i Samoa o lo o i lalo se vainga se private company po o i lalo al vainga al malo. I lalo al vainga al malo e lalo pulenga al malai waalele. E tūto tasi lana ia operation. E ele o le pulenga malai waalele i lalo al vainga le Minster o al malo Samoa. Ia, lei te tu atu lewa noa lei la fionga ia mga lei lana siri lei ki whaia. I tangata whainga a min tangata malanga. La i tangata ngai ule te lo tangata ule fio se vale. A si le lua alalo. Or pe o tu risi fo ula fo i mai fa fo la tangata mai vale e mai tangata. E sma fo fo nga wai o lo i o fai pisinisi. E isi impact o me i lunga lo pisinisi o vale. A ia tu i Samoa e o al malo al Talofa ia. Ia, o le whaftaimi whafsiri o teimi nei ia, o tele lava ia tangata e whai nei le si ile o si iai. Ia, e peo na si fia o tātou o tangata Samoa, ia, tele tau a ingai o pole a lava le taungatal pasese le wai ai. O le mele uwa aia o le whaalawe lawe ai e whe malanga iai tangata. Wano whanongo le lunga le a fui tala mo le tō motu, o tau sanga le ma ewu la iti tourist award, peo fu tangata malanga atu Amerika Samoa, la iti tangata malanga atu. Lo inga, o le a whaktai le valele. Si i lunga o an whape ina ia kawai, le mlai valele te lele, na whausia mo jet. Ai automatu ile ue mateo, nista ma itu e mateo mai e, pe whangari i a le cha mateo, sei, tiru manama mele tau batuela from talan mnalang si lunga on mlanga ale fo mo tanga te mai no jet sa wela ai automatu le o ye me matio so disi esel na le matio pe matio fe fangali we charge the same thing but the service is not there. We're not going through the luxury of the new building, but we pay
So the impact er whainga ia business. I lo lava i loa. I fwile ia o tau ia la whai business i tu ia la wa Samoa la tau. Ai na se whautu o ngā ue. O si lelanga a whais whakalame tu o mea o lunga le wa a fwile whatai me mea wa tu o mātou le au tau tāke le wale. It's not se mawhau whaunga e watu fwile ia i nai. Mole lumana e wau te loa. E alua lua te ua pe o le stalo whai. Ia ai koe pe ia le Samoa ia alua ina hula o mea malo whanau e pēha e. Ai whaftai tiam. Ia o la e whailoa whaftai mo le whafsiri ia. O lana maua le profiti le tausanga whatupe, tausanga lente. E tusa mautu tala whatupe, tusa lase tupe whatusanga le tupe Samoa Samoa. E leo Le maua. te leo. Ai ala Talofa e. E le le tausanga pe whale tonu le tausanga. Ia mea lawa e tasi pe al Samoa ia. Maua nei whasiringa ai leo moti nol nui tinga. Ia, ole Salon whai ungal nā o tātou. Kasianga i siri wha Ia salon nā. Alan mea lenga le mwhainga lene sa o i le Talofa e le whangaliki. Ia ole tūlanga le waalele e on silfia masau le alo le waalele. Sao? Sao aku lo le. Sao le. Ia e whawhainga tā fo i pēr o te mi se e waalele ia. Mea mua ia e waweana le anga i le afi e waalele pēr. Tam whai tau fiofi. Samo e le. Alan te mi muni na visele Sene o Togiola. Hau lele na waite. Rapsai. Ale iso la Sene pailaki. Ai mole atu whaftai. Ia i loutou tali alo ia. Ia, sauno meira o fionga tamtani. Wai de koe bayang koe besi. De alaka ku o ia ide. Kasi se ia o ia. Ai kasi an t-shirt nga kaya. Wa kau mo ila ka 5 t-shirt nga kaya. Wale na au on fu a oku. Ke longa kau ngani ma t-shirt nga ko ma ko wela ku dungai. Kasi ya o alu adi ma pis. Ti kanga i pase se. Ya va kai ko. Hei. Mori atu whaftai loutou tari alo ia mai o le tāsanga mota e tātou talanoa. Ua te lēs malmalamanga ua maua le nita e au. Ia maua au ngā fo i le tātou stufai. Ia o le ua malmalama atiri le e se senga o le mui mui. Ia mare mea moni. O le mui mui a ia e ke le alo na tā ua. Ia ai e fo i ana i ona ia whawhita auri. Ia le la u mautonu le tali o le atungalunga o le moto. Ia le ua utou sao no manino. Ia i whaftai fo i le fia maila o fionga le whatam sili. O eu ia fo i na iei nisi sili e tautua ngalu i le ngā ruenga a lele whioa. Ia ai e au ngā fo i a whaima pula ia tūlanga ina i malmalama atile le fina ngalo le Fono Faitulafono. A wā fo i le tanga i tutoa i tūlanga lo o a fihai le tunuu mauna tangata. Ia o le tātou whātsinga neita e au iata o tu maia o le tele malmalama o iai i atono le ao ngā mo ni fuafuanga ngā i luma i ala Faitulafono. Ia po le tala noanga fo i le vāo malo o te langono fo ia e uia na o maua lunga pases e tangata ia i eilo na toto moni le tunu ia po le ala wa leo o nga a mtalo a tusape Airfare tu pases e o ala tunu o na o le wha maoni le tunu ma o tātou a inga fo i laitu o le tunu ia ai i mani e tele ngā ruenga o le
tala pitisili. Ia leo mau atu le mātou whaalo. Ia o nā ai profiti ia nei utu company. Lo maua sina whasiringa e whahawaua peare nā ruenga ma le tautuaina o le atunu. Ai whautu atu i e o lo whatauteia ia tūlanga. Ia maise o le mālo Samoa. Ia se whai alofa fo. Leo mau atu e whai asi mafutia o US Nationals. I le mele o tatu iai. E whaistau ngata o le whea ia le US National i le mele o mātou. Ia masalo o le vaenga lea e o latou pitanga i upolu. E Faigofie pe au e whaipa ia whai o latou passport upolu. Ia na whaongane o passport upolu e whea i le vālea. Ia e skipi leisi te leo tau i le o mau atu e whaangafua le passport upolu. Ia ai o ia tūlanga, ia na an whautua ai o tōtu lava le mamafa o ngā ruenga, ia te utou lo o ngafa ma le atunu. Tau nei alofa le atua e saunga le mu o tō ngā ruenga, saunga le mu fe malanga inga. Ia awane i aini whaalawe lawe, matu ia tutupu awhai nei le atunu. Whaftai fo i lau whionga presidene, ma su presidene, ma tato mota, ia mo le amana ia fo i o le tālo, tātou komiti le nei tai au, tātou te mafuta i nei roi longa. Ia, o se mātou upu whātau wā lea, whawhtei ailo tau tala au mai, manuia tele ngā ruenga le nei asu. Hello. Ia. Lavo. Salo le ingona o le tātou i longa ni tai au ma talanoanga o le a tāpena si tātou mō mau ia ona tuwhaina mai lea ina ia whamatala atiri tūlanga sa whausia le nei tai au ia mō se marmalamanga atiri o le tātou mota ia maise o le tātou tunu o lo tāpoi mai. Whawhitai lau tō whioka.